Ахчанца дала мега тӀаккха боху. Ахчанца хьовсалаш, кху и мазхӀабехь ахчанца закат, сахьа, мархан сахьа дала мегаш дац шуна. Ахчанца луш дац. Ахча дӀа а дахьийтина, цигахь сахьанаш дӀасадекъийта мегаш ду. То есть векал цигахь векал волуш, ахь ахча дӀадохьийта, цо сахьанаш дӀасадоькъур долуш. ТӀаккха цу тӀехь Абу Хьанифа мазхӀаб доцург, кху и мазхӀаб, вай мазхӀабехь, ШафиӀи мазхӀаб, Ахьмади, Малики мазхӀабехь мегаш дац иза. Иза хӀунда аьлча Ибн Ӏумаргара билгал деана хьадис ду, малх санна Бухари, Муслим чохь деана, Делан Элчано фарз а дина, закатал сахьан, мархан сахьанаш ялтанца динера боху. Цхьа сахьа, хуьлийла и финик, хуьлийла иза мукх, хуьлийла иза кӀа, хуьлийла иза башхалла яц, то есть Делан Элчано оцу хьадисашкахь хьахдинарг мукх бу, кӀа ду, финик ю, якъин шур ю, забиб ю, иза кишмиш. Уьш хьехийна ю, церан йоам хилла ю иза цу хенахь. То есть наха дууш долу ялта ду-кх цигахь дала дезаш дерг. КӀа дац цигахь дала дезаш тахана, масала. Тахана дам дала деза кӀан меттана, дам дууш делахь адам. Дуга дууш делахь дуга дала деза, гречка дууш делахь гречка дала деза. Башхалла уьш вовшах ийдина дала йиш ю. Масала, цхьа сахь дуга ло ахь, цхьа сахь гречка ло ахь, цхьа сахь дам ло ахь, масала. Кхо сагана тӀера разный хӀуманаш ло ахь. И цхьа ящикина дӀадала йиш ю. Цхьайолу бусулба махкашкахьа, то есть бусулба нах Ӏаш болу махкашкахьа, и ящикаш кечйина хуьлу, масса сагана тӀе язйина долуш, цхьана сагана тӀера, шина сагана тӀера, пхиъ сагана тӀера. Иштта ящик эца иза дӀаелчхьана волу хьо, масала, иза тахана, алхьамдулиллахӀ, атта ду. Цунаха коьрта дерг, мел долу хьадисехь деанарг ялта ду шуна. И ялта вайн ма хаара, объём ю цигахь юьйцург, вес яц. Объём от 2,5 до 3 килограммов хуьлу-кх иза примерно, почти меллига а цу юкъе йогӀу. Ахь 3 кила оьцахь, по-любому кхочуш хир ю хьан иза. ТӀаккха цигахь берг барам бу, сахь барам бу цигахь берг. Иза цунна плотностиг хьаьжжина, цунна вес а хуьлу-кх соответственно. Иштта хьал ду. Хьанафича хӀунда магийна иза цара къияс йина, сравнить дина цара. Типа, цу сахьа, типа, бусулба саги самукъадаккхар ду, ткъа ахчанца цунна самукъадолу, цо шен езарг оьцу аьлла цара иштта, типа, къияс ю-кх цара йинарг. Амма цхьа билггал далил долуш, мо тӀетовжийла йолуша хӀума дац иза. Цундела дукхахболу Ӏеламнаха олуш дерг, сахь ду, мархан сахь ялтанца ду, а заката ахчанца ду, вайн ма хаарий, валлаху аӀлам.